Allah, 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 Allah. Udah, ini sanak. Kajadian sanak luar biasa. Maempa tadi saketek. Ah, kita pulang sore ni sanak. Ini udah jam 4 lewat 35 menit. Ah, ini masih berkabut. Ah, tu lah. Sip, sip, sip. Oh, iyo dingin mah. Aduh. Elok dingin ni. Maempa, maempa sana. Wah. Yo maempa. Ha, ha. Ha. Lagi maempa, maempa di sana. Ha. Oke. Onde. Malonco sana. Ha. Onde, onde, onde. Aduh, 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 aduh. Onde. Sanang elok. Maluncu-luncu. Wah. Maluncu sanang. Onde. Siap hujan labek kita turun. Ustaz. Ah, Sutan hilang, Sutan. Mulu Sutan. Wah, Sutan. Ah, ko perjuangan Sutan Sio sana. Turun di kayu duo. Sadang licin bana. Nampak Jero tadi lalu di bawah, nah. Iya. Jero. Tahu hujan tadi? Oh, buliah tadi, buliah. Iya, iya. Itu nama terakhir. Oke, guys. Oh, Allah, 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 Allah. Hah? Mana, Man? La haula wala quwwata illa billah. Ndak, aman, aman. Yo, yo, tunggu. Yo, aman. Oh, di dalam kita ke sana, ah. Udah, ini sana, ah. Kejadiannya sana luar biasa. Maempa tadi saketek. Aduh. Baguliang ya sana. Onde. Alhamdulillah penumpang selamat. Mobil juga cuma terbalik aja sama, mungkin yang pecah mungkin kaca dan spionnya. Karena memang tadi gulingnya tidak kuat. Cuma ketika apa, maempa sanak. Jadi kemudian yang ban kiri itu naik ke tebing sana dan terbalik. Ah. Ya Allah, ya Rabbi. Tapi itulah kelebihannya, alhamdulillah sanak. Walaupun malang, tapi alhamdulillah masih ada untungnya sanak. Masih banyak untungnya nih ya. Ya, kami tadi ada, aduh, ini Uda Balok dan ada sang driver kita dan tiga di belakang dan sendiri kampung kito. Dan tadi detik-detiknya tadi guling-guling kita sanak. Tapi alhamdulillah di dalamnya tidak panik dan hanya sekali rebah ke arah kiri. Dan setelah itu kita keluar bersama. Nah, terpaksa dievakuasi motor kita ke sanak, diangkek basamo. Nah. Hati-hati sanak, hati-hati. Wah, hati-hati sanak, hati-hati, hati-hati. Apo namo ko dong? Jadi sanak. Nah, kita menunggu kawan-kawan untuk mangkek ko sanak. Ya, kini lah lewat jam 5 kayaknya sanak. Ini alhamdulillah. Aman, aman, Bang. Aman. Aman. Kalau penumpang aman. Aman penumpang. Ya. Dan mobil cuma yang bagian Kalau hilang darah sateko. Aduh. Ini datang eskavator untuk evakuasi yang ini sanak. Ya. Eskavatornya datang sanak. Evakuasi yang ini. Sanak, jadi ini udah maghrib nih, jam 6 lewat. Ko lah tagang, Bang? Oh, op, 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 op. Tabaliak ko. Tabaliak, tabaliak. Bisa, bisa lewat ni, bisa. Tali apo? Tali apo buka? Wah, bismillah. Bisa hidup lagi. Nah, ini terpaksa tralinya harus tetap diam di sini, sanak, karena ndak mungkin ke bawah, terlalu beresiko juga karena udah gelap nih. Baik, sanak, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah kami sampai di bawah sana. Alah makan dia. Lapa paruik dia. Aman ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah, aman. Sampai di bawah ya. Ah, lah bisa makan lah. Abang kito lah banyak makannyo tadi ko. Jadi pado kawan-kawan, alhamdulillah kami selamat sampai di bawah. Ah, aman. Alhamdulillah. Alhamdulillah.